Grăp mơnit mông grăp blĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, amĭ ama plơi pla. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi. Hmâo mơta kơ̆t ôh, mơi kơnơ̆ng pơthưr asăp tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi djăp kring, djăp kwar kiăng hmư̆ kơ tơlơi hơdip, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ta hơdip mơla anai. Yua anŭn ră anai kơ yua hơget lĕ mơi đuaĭ čar Mi, đa met wa đuaĭ čar Prăng, đa čar Mi, anai lu mơta đuaĭ. Yua hơget, ta đuaĭ yua hăng tơlơi khăp kơ lŏn čar. Ta đuaĭ yua ră kiăng pơdjai. Anai ñu dah mơnuih ta met wa, ayŏng adơi. Ta đuaĭ kơnơ̆ng ta huĭ rŏk pơdjai đôč. Anai ñu abih bang bruă, tơlơi anŭn ƀu hmâo tương lai kơ ta ôh. Tơdah ta đuaĭ, huĭ rŏk pơdjai, mơ̆ng arăng huĭ ta pơdjai hiư̆m pă, ta khŏm ngă bruă, ta či hmâo lŏn čar ta yơh. Anŭn kâo pơhmutu tơlơi hơdip ta ayŏng adơi amĭ ama. Tơlơi hơdip mơnuih lĕ hơget ƀơi yôm. Anŭn pô hiăp Yuan ñu iâu, kâo thơ Yuan ñu lĕ, tục ngữ kâo Yuan lĕ hmâo lĕ mơ̆. Giá trị con người là gì? Anŭn yơh ta dŏ mĭn, yua hơget Yuan lĕ ñu pia lĕ anai, ñu lĕ anai giá trị con người là gì? Jing tơlơi kơnuih truh ang kơ ană mơnuih ta lĕ, jing rơbiă mơ̆ng tơlơi bruă mă. Anŭn yơh kâo pơhmu, Jrai lĕ kâo pơhmutu mơnil lĕ hŏ, kơ Jrai lĕ mơnil ayŏng adơi. Kơ Đê lĕ anai lă king. Kơ Jrai lĕ mơnil. Đa lĕ lă king, đa lĕ mơnil. Đa Jrai kơ hơnăl kâo pơthâo mơnăl. Yua anŭn sa boh mơ̆ ta lĕ mơnil anai lĕ tơdah ñu hmâo rup mơsĕ đôč lăng, samơ̆ ih yua ñu ih thâo yơh. Mơnil đa 10 triệu hmâo, 20 triệu hmâo, ih lăng bình thường anai ih mĭn, ƀu thâo mơnil anai yơh. Mơnuih ta hmâo pha ria lơi, arăng yua ta. Abih bang arăng yap mơnuih krŭ sel đôč. Samơ̆ arăng lông mơ̆ng kơ bruă mă, ta ƀuh yơh. Mơnuih ƀơi thâo khăp lŏn čar, mơnuih ƀơi thâo krŭ. Mơnuih ƀơi khĭn pơyơr kơ ană ƀôn sang. Yua tơ anŭn yơh, ră anai kơ mơi kiăng kơ ruă ruê kơ tơlơi tlaih čun. Kơ met wa ayŏng adơi plơi pla tar ƀar anih ta thâo. Tơlơi kơ ta pơkơdơ̆ng hăng phung Yuan rŏh tơjuă mă lŏn ala plơi pla ƀôn sang ta pô. Anŭn ñu iâu anai lĕ kâo kiăng thưr kơ tơlơi Yuan biă abih bang ayŏng adơi ta thâo. Anŭn lĕ anŭn kâo tlaih čun tơlơi Jrai, lĕ pơblang kơ ƀơi met wa khua mơduôn plơi pla. Dŏ anih tih anih anai, dŏ lăp năp tap hmư̆ kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ hiện tượng đàn áp tôn giáo tại Việt Nam. Anŭn tơlơi hiư̆m pă ñu đàn áp tôn giáo tại Việt Nam. Nguyên nhân lý do hiư̆m pă. Anai dah ih sa đaŏ đôč ih dŏ hăng ñu. Ih ƀu hmâo kiăng ôh lŏn ih. Ih tŭ ih ană biă ñu plơi pla ñu pô ñu hmâo krư̆ ih ôh, ñu kăn čăm ih mơ̆n. Ih đaŏ tui hlơi ih kiăng đaŏ yơh. Samơ̆ anai ñu đàn áp ih lĕ anai, tơjuă ih lĕ ñu kiăng mrô sa ñu djăp tăk ih ƀu brơi ih hmâo pran jua gum gôp ôh. Laih dơ̆ng ñu ƀu brơi ih thâo khăp kơnung djuai ôh. Dah ih thâo khăp kơnung djuai anai, djuai anai, ih thâo hluh kơ lŏn čar ih, mơ̆ng anŭn anai. Ñu huĭ, ñu ƀu brơi ôh. Ñu mơ̆ djăp tăk anai, yua dah mơ̆ng Kinh Thánh pơhiăp Ơi Adai, ñu hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh lu. Yua anŭn mơ̆n pă. Anŭn ñu lĕ trong tháng 7 vừa qua, gặp đã có sự cố hiện tại rất nhiều trong nước Việt Nam, đặc biệt ở tỉnh Đắk Lắk. Hiện tại ñu iâu Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai bruă 2022 anai đôč, abih bang bruă kơñăm kơ kơnŭn yơh. Ñu gưt wĭt, ih ană ƀôn sang nao pơhma, ñu nao pơhma mơ̆n. Anŭn anai hơnai toàn thế giới mơi thu thập thông tin anai dih anŭn đa kơñăm ƀơi anih Đắk Lắk kơ tơjuă tơlơi đaŏ. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hmâo anŭn anih gah Phú Yên. Krông Pa. Ayun Pa anŭn Krông Pa. Yua anŭn mơi thu thập abih kơ tơlơi thông tin anai dih lĕ mơi thâo. Pơ ta, ta thâo lĕ ƀing Yuan, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ngă bruă, hiư̆m pă lĕ, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo kiăng ruă ruê, dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ Prăng, đa 70 thŭn, 80 thŭn laih. Mơak biă mă yơh. Tŭ ơ, kơ bruă kơ mơi ngă. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ƀâo djơ̆ anăn ñu thơ, tơm djơ̆ rup ñu thơ. Hiư̆m pă, lui wĕ mơ̆n, lui wĕ ană ñu lĕ. Tơnap tap yơh kâo či pơklĕ pơ sang. Ƀôdah kâo yơh čŏk ngui ñu lĕ. Tơlơi anai ih hmâo tơlơi mĭn mơ̆ met wa. Tui kâo pô lah. Abih bang bruă. Dah lĕ čŏk ŏng glĕ, kâo kơ quyền kâo glĕ, kâo hmâo kơdŭn sa mơta kơ yua hơget lĕ. Kâo ƀu hmâo soh ôh kơ kơnuk Việt Nam. Việt Nam ñu lĕ kâo soh. Ƀing Yuan ñu lĕ kâo soh, kâo hmâo soh. Kâo lŏn ala kâo pô, kâo lĕ jing Yuan pia người dân bản địa. Kâo jing pô phŭn pô lŏn, lŏn ala kâo pô, plơi pla kâo pô, sang anŏ kâo pô. Kâo ƀu djơ̆ tơkeng kâo amĭ ama ƀă kâo mơ̆ng Hà Nội, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng Prăng, mơ̆ng Mi ôh, kâo jing pô phŭn pô lŏn. Kâo ƀu lŏn ƀơi kâo khŏm klĕ pơ anŭn. Yua anŭn ră anai kâo ƀu thâo hluh tah kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta đa, 70 thŭn, 10 thŭn anai, 80 thŭn laih. Đa huĭ kơ djai dơ̆ng, ƀu brơi ƀâo djơ̆ anăn ñu ôh. Đa lĕ huĭ dưm rup ñu. Huĭ arăng ngă sat kơ ñu, pơdjai kơ ñu. Hlơi anŭn pơdjai kơ ta. Tui kâo ƀuh kâo anai pô met wa. Ƀu hmâo yôm, ƀiă kơ lĕ nua kơtŏp hmâo hĭ dơ̆ng, kâo ƀu hmâo nua ôh, abih bang kơt lĕ. Kâo lĕ jing mơnuih di cư. Mơnuih lánh nạn. Abih bang biă mă anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh huĭ kơ djai, ta huĭ sa mơi kâo huĭ djai mơ̆ ayŏng adơi. Yua mơi huĭ mơi djai mơi đuaĭ čar arăng anai. Yua mơi huĭ djai yơh, mơi pơkơdơ̆ng bruă anai. Mơi pơdah bruă anai, mơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Mơi đòi quyền tự do con người, tự do bình đẳng, tự do tôn giáo mơi rơkâo anai. Ƀu djơ̆ mơi ƀu huĭ djai ôh, tơdah mơi huĭ djai kơ kiăng mơi rơkâo, mơi dŏ Việt Nam djai. Brơi Việt Nam krư̆ dih yơh. Anai djai sang krư̆ ñu dih, djai ñu čem jrao anai yơh, djai ñu čăm anai yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ abih bang bruă, mơi huĭ kơ djai, mơi đuaĭ čar arăng. Mơi đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Prăng. Samơ̆ đa số đĭ mơnuih ayŏng adơi ta anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ abih bang lĕ mơ̆, ƀiă mơnuih đôč, găp dua tơlơi čô đôč ñu lah, mơ̆ lu ôh. Ƀing blâo hĭ kơ djai. Anai ñu dŏ dai ñu ƀu djai ôh ñu anai ñu. Huĭ anŭn ƀuah djơ̆ anăn ñu, huĭ lĕ dưm djơ̆ rup ñu. Dah rup, dưm rup kâo lĕ, pơthâo ñu hlâo. Hiư̆m ñu đăng Facebook anai ñu pơthâo ană tring mơ̆ hă, pơthâo quốc tế mơ̆ hă. Anai ñu lĕ mă arăng pơthâo ñu. Tơ kâo anai mă lư siu view anai. Tơ arăng pơthâo kơ toàn thế giới thâo sa ƀuh rup kâo. Arăng mŭt trang cá nhân kơ ƀuh rup bruă gơ̆t kâo ngă arăng thâo ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ pơthâo. Pơ ih lĕ ih đăng Facebook lĕ, ih lĕ arăng pơthâo ih. Hiư̆m mă arăng krao Facebook arăng pơthâo tuah tah hă. Pap ñe met wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn abih bang bruă. Ta anăm huĭ kơ djai, dah huĭ kơ djai anăm ngă mŭt Facebook, anăm hiăp anai dih ôh, arăng ta ƀuh rup ta djơ̆. Nguyễn Phú Trọng dih dih, ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng ngă bruă anai dih, ăt ƀuh mơ̆ rup kơ. Ƀing hơđeh arăng mơ̆, ăt ƀuh mơ̆ rup kơ. Tơdah ƀing hơđeh arăng mơ̆ ñu hmâo đăng đĭ rup anai ih ƀuh rup ñu anai yơh. Pơ ih lĕ kiăng arăng mă rup ih dah, ih ƀuh rup arăng lĕ. Arăng mă rup ih, ih kiăng tơña ih hlâo. Ih đăng Facebook hlâo ih lĕ mơ̆ quốc tế, kâo či đăng rup kâo anai anŭn hă. Anŭn pap ñe ayŏng adơi ah. Anŭn kâo tơlơi ruă ruê anai kâo pap ñe. Abih bang yua kơ ƀuh lu ayŏng adơi ta lĕ. Đa ih anăm mă rup mơi. Đa đa lĕ ih hiam tŭ ih anăm hiam đŏk anăn mơi. Anŭn rơngot mơ̆. Pơ ta krŭ lĕ hiư̆m pă lĕ. Pơ đuaĭ huĭ kơ djai. Pơ đuaĭ huĭ kơ djai anŭn kơ ta ih ƀu kiăng ngă bruă kơ tŭ yua. Tơ kâo anai ta pap lu tŭm thŭn lĕ. Thăm kơnh thăm gĭ djai. Hlâo tơ ta djai soh lah, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip ayŏng adơi ah. Mĭ ma plơi pla. Samơ̆ abih bang bruă ta djai hiư̆m pă lĕ, brơi nua ta hmâo ƀiă. Hơnai ih huĭ ih djai anai ih dŏ pơ Mi anŭn. Ƀiă kơ lĕ kơtŏp arăng ta hluh anăn ñu lah. Kơlir arăng ta hluh anăn, ană Jrai ta ƀing djai pơ Mi djai Prăng. Ƀu hmâo pô hlơi thâo anăn ôh. Yua hơget, yua abih bang bruă ta ƀu thâo pơdah ôh. Rơnŭk ta anai ih huĭ djai ta djai ƀơi. Anăm huĭ kơ djai, abih bang djai ta djă sa ƀơi ta sa sel. Samơ̆ anăm huĭ kơ djai lĕ abih bang bruă ih ngă ngă djơ̆. Ƀu djơ̆ ih ƀu huĭ djai anŭn ih ngă tăm hiư̆m pă djă rơbŏk anŭn koh arăng. Lĕ ƀuh čĭ rŏ ih ƀơ̆ng mơ̆, ƀuh ala, ala kơtang ih mă mơ̆, ala čoh ih djai. Samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă ih mă bruă brơi kơ djơ̆ kơ ană ƀôn sang. Pơdah kơ bruă ană čar kơmar ta. Lĕ anŭn. Abih bang. Tui hơnai ƀuh pơ Mi dah anŭn ñu, tui kơ hmâo lĕ anŭn, ƀu kiăng lu ôh ayŏng adơi mĭ ma plơi pla. Kơnơ̆ng 10 čô đôč, ta hơpran sua. Bruă ta rơngai yơh. Pơ Thái anŭn mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh pơ Thái anai. Lu mơnuih lah. Yua hơget lĕ. Ƀu khĭn hiăp ôh, huĭ kơ djai. Ƀu khĭn pơdah rup ôh, huĭ arăng thâo. Yua lĕ pơthâo, arăng čuăk mă điện thoại arăng pơdah đĭ ƀơi. Arăng định vị ih tăm yơh. Khă dah ih dŏ pơ Mi tơ mơ̆, North Carolina thơ. Ƀôdah Canada anŭn, arăng čăm định vị ih anŭn, arăng thâo lah. Tơ plơi kơ pô kơ định vị mơ̆ng anai kơ thâo mơ̆ hơnai thŭn anai kyâo kơ dŏ, mơ̆ tơ ñu kyâo kơ anŭn. Hă thŭn ñu kơ anai mơ̆ kơ lăng dŏ dơi dơ̆ng, ƀrư̆ kyâo ñu tlông dơ̆ng 4 thŭn. Ih ƀuh yơh. Kơ ƀuh lah. Sang ană ƀôn sang ta jơlan sang jơlan ia kơ ƀuh abih. Yơh ƀuh ƀuh. Ih mŭt kơ kơ ih lăng bản đồ định vị anŭn ñu iâu anŭn. Anŭn vị trí anŭn. Ih ƀuh yơh. Tui kâo, kâo juăt lăng kơ kring kâo rĭm blan, rĭm hrơi kâo lăng. Kơ kring kâo huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Jơlan xã anŭn, dŏ xã anŭn kơ hlâo dih 2008, 2018 kâo rai pơ Thái anŭn lĕ. Hlâo dih ngă sang ƀơi sang xã ủy ban anŭn sa boh đôč. Hơnai ñu ngă tơ thêm dơ̆ng dua boh, klâo boh kơ ƀuh lah mơ̆ng anai lah. Anăm mĭn ôh lĕ mơi ƀu ƀuh, mơi ƀuh. Bruă arăng či ngă sat ôh hmâo phara. Ƀu anăm lĕ ta arăng ƀu thâo, ta arăng thâo. Samơ̆ arăng ƀu đang tiếc ôh, arăng kiăng mă kơ ta. Ta yua hơget lĕ. Ta ƀu hmâo anăn hăng arăng ôh, hơget arăng kiăng yua kơ ta lĕ. Samơ̆ ta lĕ huĭ mơ̆, ta pô pơyom mă ta pô, yua anŭn yơh met wa. Tui kâo pô anŭn lu ayŏng adơi mơi tui mă Sơn anai, ê Thanh anai. Kâo pô anŭn mơi lăng, mơi nua, mơi klĭ kơtŏp đôč. Ƀu djơ̆ nua mơi phui rơmô ôh nua mơi, nua klĭ kơtŏp. Yua anŭn mơi ƀu thâo huĭ ôh jing. Yua hơget hăng tơlơi găl. Tơdah mơi tlĕ lŏn Hà Nội anai, nao mă lŏn miền Bắc anai, nao prai lŏn Trung Quốc anai, nao gŏ lŏn Mi mơi huĭ ayŏng adơi. Ră anai mơi rơkâo lŏn sang anŏ mơi pô, plơi pla mơi pô, kơnung djuai mơi pô, ơi yă mơi pô, hiư̆m pă soh mă. Anŭn tơlơi soh lĕ mơi mă bruă anai, mrô sa Ơi Adai thâo, mrô dua kơ ană mơnuih ƀuh. Yua dah ră anai Ơi Adai brơi ană mơnuih, mơnuih tơdang mơnuih, pơkra tơdang mơnuih mơ̆n. Tơdah ih ƀu ngă hlơi kiăng. Lu ayŏng adơi ta lĕ. Jao kơ Ơi Adai ah, jao Ơi Adai. Pap ñe met wa. Tơdah ih jao Ơi Adai, ih ƀu ngă hiư̆m pă Ơi Adai krăp mơ̆. Pơmôtô ñu lah. Ih lĕ ƀu kâo anai rin lah, kâo hmâo sang tŏ, ih iâu lĕ anai hmâo mă. Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua anai. Ơi Adai hmâo brơi mơnuih ih djru ih anai. Anŭn anai ih dưi ngă sa boh sang. Yua anŭn anai ayŏng adơi ah, mông anai hlâo abih mông laih, kâo kăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀuôn lan anih ta jĕ, lĕ kâo pơhiăp anai lĕ. Sĭt nik ƀing ih hmư̆ ka ƀu tŭm nŭm ôh. Anai ñu ƀing ih bình luận wơ̆t rah Israel lu, kơ tơlơi pha ayŏng adơi plơi pla ta thâo klă dơ̆ng, hăng tơlơi mơi pơhing anai lĕ. Kiăng ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh, thâo pơñen, anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh. Dah ih huĭ kơ djai, abih bang ta djai sel đôč. Dah ih huĭ ih rin, ih rin ta rin yơh met wa. Dah ih lĕ ih dŏ pơ Mi mơ̆, tŏk tia ta mơ̆, ih dŏ pơ Thái, ih tŏk tia hmâo sang hmâo prăk, djơ̆ ôh, ih dŏ prăk prăk arăng gơ̆. Dŏ pơ Mi ƀơ̆ng prăk Mi mơ̆, tui mơi dŏ pơ Thái, nao mă bruă Thái ƀơ̆ng prăk Thái ayŏng adơi ah. Dŏ ngă hlŭn ta lah. Ih dŏ pơ Yuan tui anai, ƀu djơ̆ ƀơ̆ng prăk mơ̆ng tơña Đêga, ƀơ̆ng prăk Yuan, ƀơ̆ng prăk Hồ Chí Minh, prăk djai anai ih ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ta mơ̆ng anai pơ anăp, ta nao pran anai či wơ̆t djai wơ̆t hơdip. Ta hiư̆m pă ta mơ̆ng ƀơ̆ng prăk ta pô, mơ̆ng anŭn ta yap ta pơdrŏng tui yơh. Yuan ñu pŏk tia ñu djơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk ñu pô, rup ñu khua ñu pô. Thái anai djơ̆ ñu pŏk tia ñu lĕ ƀơ̆ng prăk khua ñu pô mơ̆, Mi djơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk khua ñu pô. Pơ ta anai ta pơtŭk tia ta mơ̆ lĕ kâo anai pơdrŏng kâo anai thâo rơgơi, thâo thăk rơgơi pơpă, ngă hlŭn arăng ayŏng adơi ah. Thâo tơlơi, lĕ pơdrŏng rơgơi. Anŭn anai mă pap ñe met wa, anŭn kâo tơlơi pơhiăp anai lĕ. Kâo pơhiăp hlơi ngă asâo Yuan anŭn. Ƀu djơ̆ pơhiăp kơ met wa ayŏng adơi ta ôh, kâo pap ñe. Pô hlơi ngă asâo Yuan anai, pô hlơi ƀu thâo bruă kơđi čar.